gila, abang abnormal, kemudian nasi bakso sambal korslet, kemudian ada green tea wrap, camilan bakso bakar, dan pisang green tea. Kayaknya enak-enak ya. Oke, selanjutnya sebelum makan, di rules channel YouTube Junior Mulan, kita harus pertama yaitu adalah berdoa terlebih dahulu. Yang kedua, minum air. Yang ketiga, makan tanpa berbicara ya, oke. Dan terima kasih kepada yang sudah klik video ini. Semoga kalian rezekinya bertambah, dan yang sudah subscribe, terima kasih juga yang sudah subscribe. Semoga rezekinya barokah. Oke teman-teman, seperti biasa kita di acara mukbang dewean. Teman-teman yang baru bergabung, silahkan cari cemilannya dulu ya. Jadi kita bisa makan sama-sama, bisa lihat aku, jadi kalian nggak ngiler ya. Nah, sebelum makan, mari kita berdoa terlebih dahulu. Berdoa mulai. Amin. Oke. Kita minum air. Saya sudah bawa air, teman-teman. Saya mau ngincip ini dulu.
Oke, selesai sudah makan aku hari ini. Nah, dukung terus channel Junior Plus.